Ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli program ineyi yapadera pomwe radio alinafe ikondwerera kuti chaka chamawa ikhale yakwanitsa zaka 25. Ndi ulendo omwe unayamba mu 2002 ndipo kufikira chaka chamawa ndikuti ikhale itakwanitsa zaka 25. Program imeneyi tikuitcha ulendo wa radio alinafe ku zaka 25. Lero ndati ndicheze ndi mayi wanga amene atumikira kwa zaka zochulukirapo kwambiri. Tikoza kumanena pano kuti zaka 21 akhala kutumikira ku wireless imeneyi. Ndikatchula dzina ndikukhulupirira kuti mukhala mboni zanga. Amayi amenewa akhala akupanga program ija imene mwina kufikira pano mabanja athu akulimba program yake ina mwa imodzi ndi imeneyi, program ya alangizi athu pa radio alinafe. Ine ndi Peter Dumayo mwapadera mlendo wathu wa lero program imeneyi yoyamba ya ulendo wa radio alinafe mu zaka 25. Ndi mayi Anne Kacherenga. Muli bwanji mayi wanga? Ine ndili bwino, ngakhale ngasitakula. Toluma lumosa lephera koma ndili bwino ifo mwandipeza ndili bwino. Ndathokoza mayi. Ndikuwauza okondedwa omvera kuti mwakhala mukutumikira ku wireless imeneyi ya radio alinafe yomwe cholinga chake tikufalitsa uthenga wa Mulungu kwa zaka 21. Tsimikizani. Nizoona ndithu. Ndinayamba kutumikira ku radio alinafe 205. Training imene anatitana kuti tikachite mnali mu July. Nayitanidwa modzidzimutsa chifukwa sinachita ku apply ayi. Koma nangoona kupalisha anitana kuti ku radio alinafe ali kufunani kuti mukatumikire. Ndiye nthawi imene kuti nditapuma ntchito 204. Ndiye naona kuti sindine nadzisankha koma ndi Mulungu wandisankha kuti ndipite ku radio alinafe. Ndiye ninapitadi ukachita training ija nkutipatsa mutu wonena kuti inu muzilankhula za alangizi athu. Koma ninadzidzimuka, koma ninaona kuti nsadzidzimuke kwambiri chifukwa nakhala nutumikira ngati mlangizi wa kupalishi ya ku Mtima Woyera, mlangizi wa ku Kanengo, mlangizi wa kuno ku Utatu Woyera. Zaka zambiri mwina mma 20 chakuti iso zidakwana ntuchira ntchito yangizi nda amuna anga. Ndiye nane kuti Ambuye mwanisankha ndine monga malemba amanenera kuti sudandisankhe ndiwe ndakusankha ndine. Ndiye ndavomera kuti nditumikire. Ndidayamba ndithu motsimphina kenaka nkuizolowera mpaka pano. Koma ndithu namba September ndikukumbuka mutu wanga woyamba unali woti ukwati wa Chikatolika. Ndi umene nayambira otsegulira program yanga ya alangizi athu 205. Ndithu ndingatsimikize choncho kuti nzoona ndithu. Ndathokoza mayi. Kufikira pomwe munayambira kufikira tsiku la lero mukupanga produce ma programs amenewa ati wadziwe atumiki wathu. Wakhala ulendo wotani? Ulendo umenewu ningati ndi pawiri. Ulendo wobaba koma ulendo wokondweretsa. Chifukwa chonena kuti ukamapanga program wekhanso wenero dzitsutsa kuti kodi izi ndiulankhula ine zikugwirizana ndi zimene ndimachita. Ndiye nthawi zina naona kuti ndimathandizika m'banja mwanga muno, kuthandizanso ana anga, komanso angakhale anthu onizungulira ambiri amadziwa ndithu kuti ndimalankhula zakuti mwina nkamalankhula amanena kuti ayi tilumvera atu programu yani mulankhula zakuti ino chironso odzidzimuka. Ndiye ulendo wake mwakuti ndawuyenda bwino. Ups and downs saliphera. Koma ndawuyenda bwino ulendo umenewo chifukwa paine mwini ndimadzikonza komanso ndimathandiza ena. Mavuto saliphera ayi. Zikuti it was not easy kuti ndizipeza mutu woti nkalankhule chifukwa ndiona kuti mutu umenewu ulangizi wathu sizongolo tu ningochita pompo ayi. Umayenera kukonzekera mokwanira bwino. Ande zimene zimandithandiza kuti ndizikonzekera bwino ndanena kale kuti ndakhala mlangizi mapalishi atatu pa zaka zambiri. Ndiye kuti ka experience kanalipo ka ulangizi. Ma experiences wena ndimatenga m'banja mwanga muno. Ma experiences wena ndimatenga kwa ana anga.
ma experiences vena ndimatenga kwa anthu ondizungulira, zimene ndimamva ndikuona ndimazigwiritsa ntchito nkumapeza mutu woti nkalankhule. Sichokhacho ayi, ndimonetsetsa kuti ndikamapanga program ndiye kuti mutu uliwonse umene ndiulankhula ndiyenera uyima pa mawu a Mulungu, Bible. Mwachitsanzo monga lizoti musatope. Pa Galatiya 6 amanena kuti musatope nkuchita zabwino chifukwa mudzalandira mphotho. Ndiye mutu uliwonse umene naupanga ndimonetsetsa kuti ndikuchita bezi pa mawu a Mulungu m'Baibulo. Ndiye kuti Baibulo likapapanga programu ikhale pafupi, ndizisanthula mawu nkuwayika muja mugwirizana ndi mutu umene ndiulankhula, nthawi zonse ndimachita zimenezo. Chinanso chimene chimandithandizire kuti ndisafoke pa programu imeneyi, kupemphera kuti Ambuye azinditsogolera kundiuza zochita, maka kumpempha Mzimu Woyera kuti aziwuninikira kuwunika kuti chita chakuti ndipo lankhula chakuti. Chifukwa popanda opemphera ndikuyima pa mawu a m'Baibulo ukhoza kufoka msanga. Ndiye zambiri ndi zabwino, zowawa nzomwezi kuti kumafunika kulimba mtima, kulimbikira, osafoka, komanso kukhala ni research yokwanira. Si zokha zindanena nali nkalibrary ku sukuluko kadakalipo mpaka pano. Pali mabuku ena amene amanithandizira monga ndikanena kuti kudzikhulupirira. Nimakatenga mabuku kumawerenga, kapena communication, good communication. Ndimakatenganso komweko ndiye zambiri ndimachita due to experience, komanso zimene ndimamva, komanso kuwerenga mabuku, makamakanso ima pa mawu a Mulungu ndikupemphera kuti ndilimbikire. Mayi, tikutero kuti ulendo wa Radio Alinafe mzaka 25. Inu ndi mmodzi amene tikuti mwagwira nayo ntchito wailesi imeneyi. Itangotsala mwina itangokhala kwa zaka zitatu ni kumayijoyina. Chaka chamawa tikuchita celebrate kuti yakwanitsa zaka 25. Tinene kuti yakwaniritsa cholinga chake wailesi imeneyi. Tikutero kuti evangelization mwagwira ntchito, komanso kuti mukusiyanitsa bwanji mmene munayambira inu mwina ndi ife takupezani kwa tikuphunziranso kuchokera kwa inu mayi. Ine ndikuona ngati kuti ikukwaniritsa malinga ndi mmene mthumba mwa Radio Alinafe mulili. Chifukwa koyambirira kwenikweni imamveka mwina Lilongwe yokha, koma pang'ono inaona kuti iyayi kudowa anthu atayika kaujeniko kamatika chani katransmitter kudowa yambomvekako kuti pano ndikamamvera nthawi zina ambali mwa manguchi mwamamveka mchinji iyi nkosanena kwathu nkosanena amamvera vanthu amamvera amdedzamo ambiri nkhotakota ndingoti panopa madistrict ambiri akutani akumvera, chimene chinisangalatsa kwambiri nanga sipo yamba imamba kumene. 2 mene imambikamo maprogramu ake sadala ambiri, anali ochepa, koma pang'ono ni pang'ono zimaonjezereka. Makamaka atabweranso Father Luis Chikanya nona kuti anaonjezera maprogramu ambiri ngati Catholic Perspective nkuti chani chikhalidwe ni mpingo zambiri zinaonjezekeramo. Uonjezera pa zimene zinalipo kale, ndiye kusintha kulipo. Komanso nanga si ine ndine one of the volunteers ma volunteer wena abwera, komanso antchito poyamba niye sanala anthu awiri amene nikukumbukira panopa anali Malemu Beatrice Kampango, Matthew Sibanda, wena nimwena nayo they were not more than 5. Koma pano kulika gulu ndimaona chonje kuti there is great improvement ku Radio Alinafe, komanso maprogramu ndi ambiri, ndiye anthunso
mafoto chakuti niyese timafika mavolontiya plus olembedwa koma tonse mavolontiya olembedwa sitisiyanaso kwenikweni dzipereka kwake wena amabwerera mbuyo chifukwa mwina cha transport malingana imene zilili zinthu koma iyayi ndiona kuti ikupita patsogolo ndipo ndili ncholinga choti kutsogoloku ikadzika dziko lonse la Malawi ifika mama kudzera mwina mprogram imene mwapanga mungakumbukire kuti kufikira pano mwapanga produce ma programs angati? Ninapanga tu ma program more than 200 ngati si 300 chifukwa 2024 nawafotokozera bambo Chikanya kuti ine cholinga changa chifukwa sindikhala mpaka muyaya ndimafuna kuti titachita produce tuma model kuti anthu ena azikaphunzirirapo kani maparishi kani mipakati azikaona kwa mfundo zoti azilangiza anthu ndiye tinagwirizana ndithu. Cholinga changa nanena kuti ma script amene napanga more than 200 about 300 zilipo zili mchikwama zilimbu mukumasunga kwa basi nanena kuti bwanji tiyambotaipa mukachititse print kuti ku print kuli kuni tinachita ndili ndi a driver wanga Mr. Jazira anandichitira ndithu more than 100 nakapereka kwa Mr. Chikanya anatenga ananena kuti apereka kuni koma sinaone kuti kodi latest development ndi chiyani koma zina part of it zili kuli kuni kaya inu mwabwera tsapano ine mene ankolo ang'ono muzichita follow up tione kuti tipange bwanji ndithu areas of improvement ya radio ingakhale yotani kuchoka kwina pamene munayambira mwayenda mwanena kuti poyamba imaoneka ngati kuti choncho anthu ochepa koma pali tikupita msogolo pali malo ena mwina ngati long serving member pamene tisakuchita bwino mutikonze kuti tisotifo cholinga pamene tikuchita celebrate 25 years tikunaso tione kuti kodi pamene tafoka mpati tachita bwino mpati kupita chitsogolo tiyende bwanji. Kupita chitsogolo ine ndingofuna kulimbikitsani kuti pitirizani kugwira ntchito monga amene mnadziperekera komabe pamafunika uyika mphamvu kwambiri chifukwa nanga simulipo gulu ndimaona pa group dandaula nthawi zina simunabwere mwakuti zimene zimagwetsolesi pena vayika pa program koma apereka apology nthawi yomalizira ndiye zimavuta. Ndiye kuli bwino kuti anthu azidzipereka amene amachita ngati aluchita relax azidzipereka kuti ntchito ya Mulungu si ya munthu yayi azidzipereka ndithu komanso tu vena pena amachita ngati zibwanako ino ndimulangizira nkhulani ndanena kale kuti enafe mabanja athu akulimba mwina chifukwa cha ma programs yani ino ndimulangizi pa tikutera kuti 21 years sipa langizani ndithu zibwanako zizichepa pa radio zizikhala ndithu uchita focus kuti tuchita address anthu osiyana osati akatolika okha chifukwa monga ine amene amandiimbira mafoni kuba program yanu taphunzira banja langa linasintha moti amakhala mipingo ina wena akatolika wena mipingo ina ndiye pamafunika zibwana uchepetsa uchita focus ndithu kuti tugwira ntchito yolankhula anthu yowaphunzitsa yoti azindikire kuti kodi Chikhristu nchiyani komanso kuti tizikhala bwanji chifukwa nthawi zina wena amachita ngati usewerapo pang'ono ndi zimene sizikhala bwino kwenikweni ndiye anthu amati iya tingothimitsa tikupita kulina ngasima radio angoti mbwe achikhristu wachisilamu basi anthu amathawa nupita kwina kama radio wamba chifukwa chakuti mwina tikukamba mbwerera pa radio yathu ndiye pafunika kumakhala serious we are saving the people of the nation in the world ndiye umakhala serious kuti anthu azidziwa kuti radio iyi ya Mulungu sitikana timanjoya ndithu so timayika nyimbo tikayankhula tikapo nyimbo kuti anthu achite ngati asangalala koma zizikhala zinthu zoti
zisintha vanthu muzimu. Chabwino. Eya. Ndakumvani kwambiri. Kudzera ma programs amene radio ali nafe maulutsa. Pa 25 years imene tikuchita celebrate chaka cha mawa. Mukuona kuti yasuntha bwanji miyoyo ya wanthu? Yasuntha ndithu ifwa muli ma program ambiri imene muti. Eya. Monga imene ndiunenayi muli ma program angapo amene amachitika amayi mu mpingo, Catholic Perspectives, chikhalidwe ndi chiyani, mpingo ndi chikhalidwe. Mpingo ndi chikhalidwe zimene tizonjezereka zinazo zakale anthu akusintha. Akusintha. Koma pakufunika ndithu munanenera pakufunika more seriousness. Kuti anthu azisiyanitsa radio wamba ndi radio ya mpingo. China chimene chasintha kale kunalibe masalimo. Alipo makubwera masalimo. Kale kunalibe nachikumbuka chathawa. Kunalibe corona chifundo. Idabwera. Anatipulumutsanso khangati kunalibe. Anatipulumutsana alipo. Amachita na group ako 25. Achitsulo. Uyambira ndithuka nthawi. Kodi tinene kuti inu munabwera mwina nda group achitsulo? Sindikumbuka bwino kaiwa namba liti kwamene nimakumbuka. Koma amene nimakumbuka kwambiri anali maremo wayo. Kodi ni Sizipiri amene tinafikire ife pamodzi. Pali winanso wantali wakuda sana khalitse adangosiya popeza nato amangosiya. Vibwana nenavo wayamba uganiza zino kuti apolibe ndalama ma volunteer ningosiya. Imene yeso ndi nkhani yayikulu kwambiri. Tikuti ndi wireless ya mpingo imene kwambiri imadalira kuti kuzikhala ma volunteers amene akugwira ntchito. Talangizanso apa ngati mulangizi. Agwire bwanji ntchito anyamata? Adzipereke, adzichepetse, apirire zinthu zimenezi. Ndipo azipemphera kuti Mulungu aziwaunikira kuti ntchito muyigwirayi si ya munthu ayi koma ya Ambuye. Ndiye zomwe munena amati oti kulibe chilichonse. Ine sindipita. Mwinanso ena amapereka ma fake excuses cholinga alibe ndalama ni yaulere. Koma si yaulere chifukwa ndimanena kuti mujana nene kuti atandiuza kuti akusankhani chifukwa anisankho chokera kuti anafufuza mapalishi mutipatseko mlangizi woti azikatigwirira ntchito kuti ine nditapita ndati ndikani mawu a Mulungu amati sindiwe wandisankha koma ndine ndakusankha. Usonze kuti Mulungu amakusankha kuti upite kumene kuja. Tsono ngati wapita iye dzipereka kwathunthu. Wosabwerera mbuyo kuti jipopeza nyachabe chifukwa mphoto yayikulu ndi moyo umene tulupumayo. Popanda moyo usunga chite chilichonse. Ndipo Mulungu amakupatsa madalitso udzera mchito imene ukugwira yotumikira Ambuye. Yaulere si yaulere koma moyo ulipo ndiye mphatso yayikulu imene. Mujana imbira nyimbo ya ujeni ya moyo ndi wanu Mbuye. Tupindiranu chilichonse munatilengera chilipo china chochepa mundipatse nzeru. Angels uchokera kudetsa. Ndakumvani mama. Tsiku loyamba mayi Anne Kacherenga kuchita produce program munamva bwanji? Nali ni mantha. Chifukwa program imene anatipatsa anthu atatu. Anthu atatu amenewa nsachule koma. Nkupezeka kuti tent kayambe akuti yambani. Pachabwino nachita wiki ino pitani kachiteni wiki ama kuti ayi sinakonzeka. Basi momwemo panapezeka kuti anthu awiri aba adathawa. Nkundisiya ndekha. Ndene nangu kuti muli ncholinga Ambuye ndigwira ntchito imene palibe kanthu. Ndeni nali ni mantha. Anthu andimve kuti ndiulankhula. Mayi Anne Kacherenga. Ndine ndani ine? Mantha. Nchifukwa chakoyambirira kuja ndanena kuti umati ukamakonza program uonetsetse kuti zimene ululankhula zizigwirizana zimene zochita. Zimanikonza mmoyo mwanga pang'ono ndi pang'ono
pang'ono ndikukonzedwa mpaka napano. Ndakumvani mayi. Mumakonda nyimbo zanji? Ineyo kwenikweni ndimakonda nyimbo za Mulungu. Ina ndi imeneyo kuti zikomo Ambuye mwandipatsene moyo waulere, zikomo Ambuye. Ndimakonda nyimbo zothokoza zoyamika Mulungu. Amene wa Father Jean Marino wewe. Inde. Le atayika imene ndeti ndikhoza kusangalala kwa basi. Ndakuthokozani. Chifukwa ndimayamika Mulungu kangofika birthday yakuti ndizikomo birthday ine tamanda Ambuye maona ululu kapena zovuta ndimakumana nazo koma ndimazivomereza nkuzitula m'manja mwa Ambuye. Ndiye ndimafuna nyimbo zoyamika Mulungu. Pali ina anaimba yaba kuti Confidence Voices. Amaimba nyimbo yabwino kwa basi imene manipatsa mphamvu ndikamabwerera mbuyo. Ija matipenya maso kwa Yesu. Atabwino. Imene isomeyikonda kwa basi. Ndathokoza. Encouragement yoti usabwerere mbuyo kumane nzonzunza. Chabwino. Kumbukira noko ndidomvera kuti tili mkatikati mwa program ineyi ya ulendo wa radio alinafe pa zaka 25. Lero tikucheza ndi mmodzi mwa amayi amene atumikira ku radio pafupifupi zaka 21. Tikuchita celebrate kutawanisa zaka 25 chaka cha mawa. Mene mukhale mu April ngati sindikulakwisa koma ndi April imene tichite celebrate kuti radio alinafe zaka 25. Mwina pamene tikupita chitsogolo ndi kucheza kwathu mama. Taonapo mwakambapo za anthu kubwerera mbuyo mwina zimene ndimafuna si zimenezi. Zimene si zimenezi. Tichite bwino bwanji ngati radio pamene tikutero kuti takwanisa zaka 25. Chachikulu ndiye kuti director akhalenso ntchito yokumanitsa anthu pafupipafupi. Chabwino. Kuti azigawana maluso. Chifukwa wena ali ni luso lotere, wina ali ni luso lotero, ndiye mkamakumana pafupipafupi sikumakhala bwino. Mwinaso chimene chingachitike ndikuma khala ndima retreat timati chani pachichera kuti mibindikiro. Mibindikiro imene utenga anthu odziwosula oti azasulanso muzimu, anthu oligwira ntchito ku radio alinafe aja kuti azikhala ndi mtima wa Mulungu. Akamakhala mu studio muja zimene achita zimene alankhula akapita kumudzinso anthu azikaona kuti abadini ajali ku radio alinafe. Osakhumudwitsa anthu. Chifukwa muone ndingotenga chitsanzo cha mwamowa. Ine ndikalankhula kuti osamamwa mowa chifukwa mowa umachita zakuti. Ndiye maka Koloneli Mkhosi akanipezeni pa bara ndikumwa vimowa naledzebwa. Zindithandiza bwanji? Zithandiza bwanji anthu ondizungulira kapena anthu onidziwa sadumayo ya. Vajama longolola kwambiri ajama tilagi. Sale kacherenga. Vajama langiza zoti mwakuti. Nange warupezeka bwanji komatu zimachitsa manyazi. Ndiye mibindikiro misonkhano pafupi kuti azipitirizo wasula anthu ogwira ntchito kumene kuja. Azilimbikira, azipirira, azidzipereka. Komanso mibindikiro yoita anthu odziwosula moyo wa Chikhristu kuti zizigwirizana ndi ntchito imene alugwira ndi chani ndi makhalidwe awo. 21 years si chinthu cha masewera. Part of the celebration kuti wairesi ukwanisa zaka 25 nanonso muli momwemo kwa chaka cha mawa. Mukuseka mama. Mukumva bwanji? Ndikumva kukoma. Kuti yayi mpingo wachitapo ntchito ndithu tsegula radio yoti zithandiza anthu. Ndikumva bwino ndimanyadira maiwalezi kuti woti nkakhala vera bwino kanikoyenda uko kuti nkaone mmene zikakhalire. Basi koma ndiusangalala kuti ntchito ikugwirika. Popitira ndi kucheza kwathu titero kuti
mungathe kutisiyanitsira mene munayambira paka lero ndi ifeyo achinyamata tatuluka nyamata akathyali kwambiri mumadziwa tatuluka nyamata akathyali kwambiri azathunu mwina makohoti anu mnaliko okhulupirika mukusiyanitsa bwanji chiyambireni ndi pano pamene tafika 25 years za Radio Alinafe? Paliponse kale ni tsapano konse kunali ma advantages and disadvantages. Ngakhale ku nthawi ya ife titayamba kumachitikanso zitopotopo siningabisa moti ine I was one of the people kachita seto nkhani ine imene machitika within Radio Alinafe imene navuta kwambiri imene panonso mwinaso kulizinaso popeza sinipitapita ku Radio Alinafe zeni lokhalapo ndiye kale zinalipo pano ziruchitikanso ngakhale kuti mputi mwachiluka anyamata zeni lochitika nthawi zina mmaona kuti magulupu paja palulankhulidwa mawu ochita ngati kukhumudwitsana nimati kuti ni yankhe mawerenga ndithu kwa basi jaile ipo pamafika nkhani ina yoti kodi akufuna upita kuti anganya izalu lankhulana yapa bwanji osangoyitanana kapena oyitana discipline committee kodi ilipo china chimenecho pakhale discipline committee kuti zinthu ziziyenda bwino zikamachitika malo moti zizikhala pa group sizabwino zimenezi chifukwa wina alavula mawu baba winanso abwera akatenganso ena sizikhala bwino ayi chifukwa ndimaona ndithu kuti kodi afuna utani kwenikweni anyamata abatu matsapano popeza lisandidziwa kwenikweni koma kuti niyankhe ningosiya koma discipline committee ikhalepo osati social welfare koma discipline committee misonkhano pafupi mibindikiro pakhale discipline committee kuti chinthu ichi chipitirire kunyamulidwa bwino. Chabwino mama malingana ndi nthawi ndikudziwa tikanakhala pano tikucheza mwina kuyambira mawa mpaka madzulo muli ndi nkhani ulowa dzuwa ulowa aliso program ina imene munapangako apart from alangizi athu pa radio palibe ndiyo mweyi basi komanso mukamakhala kumene kuja mukamachita misonkhano fene sinibwera kawiri masiku ano muyenera upeza wina woti achite take over chifukwa ngene ntangoti natsinzina mwadzidzidzi kodi mukuyilimbikira yotsinzina iyayi muzikanena kuti amalankhula koma sikuti ndikufa lero ndakalipo plus kuti ndatheratu sindikutoyenda mpang'onong'ono pomwe pakufunika mupezeretu wina woti aziphunzira chifukwa topic imeneyi kanene kuti programu imene yalangizi athu siyophweka umafunika ndithu ukhale nikuwunikiridwa kwa Mzimu Woyera kuti uzikamba zeni ndiye atapezekera kuti wina nimapempha nthawi zonse tikachita msonkhano umene nimachita nimapempha ati join sapezeka iyo baba programu yanu ineso naimvo baba kumayambirira ubaba kuti kodi nizisa chani koma ndachita produce about 300 programs zilipo zili mchikwama ndekha panekha nimati mwina ndingochita nekha nipange module yanga ndakumva tikoza kucheza mpaka na madzulo mama muli ndi mawu omaliza ndimakudziwani ngati mlangizi tilangizeni 25 years tikhaleso zaka 25 pamene zati tikukwanisa zaka 50 tizakhale wireless itafika pena pake tilangizeni kuchokera pamene tikuyamba apa tinayamba 2002 2027 ticha celebrate 25 years pamene tizikatero pamene tasotsogolo zaita celebrate zaka zina 50 tilangizeni mai ulangiza kwanga chachikulu ndikuti anthu ali kuyenchito ku Radio Alinafe azipemphera aziwerenga baibulo china ugwirizana nanena kuti pamatuluka nkhani zina pa group zosakhala bwino mgwirizano wofunika ngati china chake chavuta petani ku discipline committee jananena ija kuti azitanga talukonza komanso there's still a chance yoti mukhoza onjezera ma program bena sipola kuikayi nanga sirukula isaime pamodzimodzi
amene abwerawo achikanya anaonjezerako panopa aonjezerenso yakuti anthu azikhala mchidwi chomvera redio ali nafe. Komanso za Mulungu zizichitikanso kwambiri pamene paja chifukwa ni redio ya mpingo isiyana ni izi za general izidziwika kuti iyi ni ya mpingo iyi. Komanso aliyense akhale odzipereka udzigwirira ntchito ndithu kuti ndikugwirira Mulungu osati munthu ayi. Whether you're a volunteer or not, chimodzimodzi osati apo pezena amandira ndalama ifisitira ndalama zilipo ndiye moyo umene akutipasa. Aliyense alimbikire agwire ntchito modzipereka molimbika mopirira zina zikavuta mapirira ndithu mavuto saliphera paliponse amamba m'banja. Ndiye pagulu lalikulu ngati ku redio ali nafe anthu 40 chakuti sizingalephere kumagwirizana. Ndipo ngati pali kufunika wonjezera mapulogalamu monjezere ndithu palibe vuto ayi. Ndakuthokozani mama kuti munatilola kuti tizapange nanu program ineyi ulendo wa redio ali nafe ku zaka 25. Ndipo nditero kuti kuchokera kwa ine Peter Dumayo ndithokoze mwapaderadera kuti munaliso pamene pokuti lomvera kutsatira program ineyi. Pakati zakumanenso tsiku lina makoma nonse. Zikomo kwambiri. Zikomo mbuya bwino. Zikomo. Pasabwino zonse.